Übrigens, wo sin se dann? Ja, wo sin se dann? Hm? Die ganze Heidelberger und Badenser mit ihre Cabrios? Hm? Corona hat ja auch was Gutes. Ja, ich kann bei uns durch de Ort laafe, ohne dass mir eine Ayurveda-Mutti aus Heidelberg in Designer-Jude-Klamotte gehüllt entgegekummt und mich frogt, wo de nächste vegane Witz is. Aber wenn du bei uns am Wochenende in de Palz bist, die Wanderwege, die sin voll mit reiche Akademiker, mit ihre allergisch-depressive Cornelius Magnusse und Josephine Henriettas. Die Pälzer Woischtroß, die is de Jakobsweg fer FAZ-Jünger und Yogaschnepfe. Ja, die kummen dann mit ihre fette SUVs zu uns und parken dann so nah wie's geht am Wald dra. Ja, damit mer net zu lang zum Laafe laafe muss. Ja, die Parkplätz um die Wanderwege, die sin pickepacke voll mit Mensche. Mit'm Auto in de Wald, um Natur zu spüre. Was is dann des? Des is so, als wann de Parrer in de Puff geht und sagt: „Ich wollte mol bloß gucke.“ Ja, und dann fahren diese ganze Feng-Shui-Familie wieder heem zum Abendessen. Ja, da gibt's dann eine hawaiianische Quinoa-Chiasamen-Ramen-Edamame-Bowl zur inneren Reinigung. Also, mir reicht en Kaffee und e Zigarett. Des is mei innere Reinigung. Ja, du kriegst mich nimmi vom Pott runner. Spaß beiseit. Bleibt gesund. Wir sehen uns in der Palz.